langsung ketemu, langsung maju di om tengah. Mana pergi lo? Intro nih. Gimana berdua?
Adorang so masuk kita tu acara ibadat ta amanginang, tapa hohong ma rohanang pikirata, martanyang na hohong mahita di bagasan rohata ganut. Martanyang mahita. Amen. Amanginang na posobulung remaja dadana sekolah minggu. Sude tahehi tanah pungudi bagas joroon. Jumolo mahu pasat kami selamat hari Natal madihita saluhna. Natal matong dihamu peraladu nih Tuhan. Marolopolok matot dita dina marningot ari hatutubu ni si paluai. Lasni rohabolo dobor nginon di tonga-tonga ni saluhut hala Kristen. Beta mahita marsoba dia dopanna. Taede homma guarna. Ainunga di patongon Kristus nagabe partana batoan di hatuauta. Kalau berdoa kami pada poton Yesus nang tubui. Talopon ma ibana marite puji-pujian do tunduk ni roata. Beta ma taendeon ma puji-pujian. Ainunga di palua itu sena selusa do horta malasio. Atong ale akadongan. Taparade ma dirita. Tasoba ma tuhatai di bagasan lasni roha. Tabarita homma. Nunga tubuh Kristus. Nunga songgop hadameon. Asa saluhu colma. Taruli di lasni roha. Naung pinarade ni Kristus. Maret de mahita. Marhite-hite goar di bata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho goar ni to di perbadian atu mapalangi doho tanoon. Amin. Nunga patar hangoluani, jalan nunga huidahami, jalan nunga hu hati dako kami,
dohot hubarita ho kami, tuhamu hangoluan nasalele ni lelengna, na dilabung ni amaihian, jalanong patar di hami. Haleluya. Martangiang mahitang, ale debata amana di banua gijang, puji-pujian hasangapo dohot hamuliateon husobaho kami tuho, marningo sileho-leho mina balgai tuhami, jol mana di pardangolanon, ima anakmu, Yesus Kristus, nasinurum siap banua gijang alani hami, gabe nadangol do ibana jalana pogos, pola tubuh ibana di barani pinahat di Betlehem, asama mora hami, say rajai jala togu-togu hami marhite-hite todim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham, napi napatarmi anakmi. Amen. Tapuji Tuhata, marede mahita siap bukwede nomor 630 taide honayat sada. Imana tersurat di buku Pesalmen siap pulualu ayat sada. Edeho kamu ma di Jahoba edenai baru sada. Ai nunga di papahen ibana aka halongangan. Nunga ditupahi siamunai doho tangan nanabadiai ibana. Atong ramangidogogo mahita siang Tuhan debatang. Ale Tuhan debatang, saya pergogoi mahami, mangulahon nahobar tupatimi. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita siap bukwede nomor 40 taide honayat sada dohot ayat onom. Alain wae nunga dihukupi timus. Dangadong begodang suara nipidong na marhabong. Alani jolma na jojot manigai akaswaswanan. Lahu pasaut tolomoni rohana. Hadamionipe
nunga maul be didapot jol mai nuaing. Alani porang dohot huaso, dohot arta. Godang ni hasusaan alani lalo, manang alani aik magodang. Partangison alani habogoson, hageduhon, doho pangarupaon. Nang panggosa-gosau didongan, nang nasa ulau dosa tahe. Sudenai alani jolma, nunga dao, jaladang makaholongi debata, doho dongan na jolma. Ale Tuhan, nungaro tu portibio, sondangi marwanami, nadi bagasan angular. Ditikina perkudiong, masa do sori mago kopi saplusia, napola mabahen godang jolma marmatean. Ngolu perekonomian na hurang denggan. Godang ni huria na soboi patupahon pesta Natal. Doho ragam ni akaparu kilon na taadopi di partikianon. Alani Tuhan, asima roham dihami. Patogu maha porsion nami. Asa unang mabiar jalamat dele hami. Alani parnguluonon. Patupa mahami gabe panodang marado podongan nami. Songon hatam nama do, tung sura lam marpogos dongamu, lam surut tahe parbohalo di labungmu. Ikut tolongamu do ibana, nang halak dagang, nang halak paisolat ibana, asa mangolu ibana di labungmu. Ale Tuhan, nungaroho tu portibio, sondangi marwanami, nadi bagasan angular. Hurian itu hatta. Nungaro tu hatta manopot bangsona, jalamapuan haluaon, idona tahalasod di bornginon, alai haholomo do jojot manghukupi tanoon, jalalam tujorbuna do pangelan isi bolisi, mangihoti torop jolma, disegai do tod di haporsiaon, doho pakirimon sogot, diguturi nama rumah tangga, disegai nang rohani akayanakon, asa tois tuhata ni debatang. Alani i tamado pahusor-husorota di bagasar rohat tabe. Lam godang pe akaparu kilon namasa di tonga-tonga ni ngoluon. Ingok ma, tuhata do nama dongani hitang. Molo lam lumlam akaparu laon ni jolma, di partikianon. Ingok ma, alani ido ubahin naro Tuhan Yesus ya banua gijang, sorang tu portibion. Asa disodangi sadok ngolutta, na di bagasan hagolapon. Alani, dang jadi papi olommu uhum, dang jadi homar nida bohi, jala dang jadi jalo ommu silua, ai sisip do papitung mata ni halak na pistar, jala babalik-balik perhataan ni halak na tigor, atong songo dia pe rumang ni parngoluan, nani adopammu nuaing, di arsak manang lasni roha, sayuka maroham majak ko Tuhani, asa sorang ibana di bagasan ngolum. Saha mahita tu acara pagalak lilin, hujau hamima na parjolo, amang pendeta SM Manulang, Roma 76 kurang kami amangina, panitia Natal, amang Petambunan, mewakili Naposo Bulung, Topel Simanjuntak, mewakili Inang Ruth Boru Panjaitan, mewakili Sian Ama, Amang Ha
Hawa kadongan sakuria dihorhon hatu tubuh ni Yesus ido opas nai baru parsaoran nai baru dohot holong nai baru jakom masih paluai sodang nilinon ma songon simbol namar pada kita bornginon na sotaulahu bedosa radima hita manesa dosa ni dongatta tuhatta do maddok audo panodang di portibion na sotupa be mardalan di nahulum nasa namangi huttonau atong borhak mahamu manopot akaruas laho pagalak lilin ihut mared de mahita saluhukna jong mahita saluhukna kadongan las maroham nunga saur betu hatta Jesus si paluai tu portibion jakom maibana sian ukap ni roham jala hati dakom ma ibana di ngolum Aluaundo di buan Tuhan Yesus marite ya tutubuna alani hanipe naik mahwas makatidakon Tuhan Yesus marite ngolonami. Amin. Hudul mahita.
Tapuji Tuhata mare de mahita sia buku de nomor 62 tai de hona yesa da doh tayat 2. Martanyang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasu hatu dosan. Sitopa nasa na adong. Baruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo kami tujolong manopoti dosa nami. Akan ahukula kami maritesian pangalosyon nami di patimu. Ima maritesian tubuh-tubuh ni roha nami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i. Asima roham di hami ale di bata nami. Pardinggan basa jala para siroha doho ali anak Allah menimam. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matoni perbadia Tuhan nami be. Asa terkaya nami mamului ho bagasan hati koran. Oh bagadiau. Dari saat kami Tuhan uluan nasura sudah. Nabi-nabi bagabagam akan aposea ya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiho ahu marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojaiho ahu marhite sian akka hajahatomu. Au tutu ahu sadiri mana lesei akka pangalausim. Ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita siap bukwede nomor 114 tai dehona yesa da doh tayat 2. Oh
hatta bornginon tarsura di buku Matius bidusada mamuka senae 10 saharodia 20 tolu tajahama marsika soring yang hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai gabe-gabia do ibana siatot di purbadia adorang so marsipadohona do penasida ala paroa na bonar si Joseph na mangoro si Maria dan adong rohana paura konasiya gabe ditahi rohana nama naik sirak kononna songoni alai dina songoni ido petahi ni rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe donga musari pe muse aina siato di purbadia do nanaing tubuh di ibana tumubuhon anak maibana Yesus do warna bahenon ay paluon na do bangsona siang aka dosana sidabe masa pe sudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namadok idahamu ma gabe-gabean do namar bajui tubuhon anak maibana jala bahenon do warna Immanuel lapatanna dongata mahdebata ima sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala na opyopsa amin tabegema puji-pujian sian vokal grup Saroha Masih genggam di dalam Tuhan membawa nasak ningoluku untuk jalan dari luar pojok nang rohaku jojo manibil siada lagi si polisi nasai songgot tu dagiko
malugunang tontiku jonok maho gunang dao asa margo goa sude nadi portibio Dangin apa sonang rohanku Tungho Tuhan Hao madaging kon iki Ajari ya Tuhan Ajari ya Tuhan Bangulah usaha sude yang dapat ikulang sude nahan kami Di ngoruko Ajari ya Tuhan Ajari ya Tuhan Asaboy pardohon na diharaja Umusane leng nilelena Surga sona Hodo rajaku Hodo Tuhanku Unang pasombuan Perdalan di nagolapi Hodo rajaku Hodo Tuhanku Unang pasombuan Mardalan di nagolapi Mardalan di nagolapi Tapuji Tuhata, marede mahita, siabuke de nomor onom ratus walu, taidehon ayat sada dohot ayat 2.
dongatta saha porsiaun di sadok portibion rak mahita maddo. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suhatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai. Ima na tinubuhon isi Maria. Nagabe-gabian siatot di perbadia. Adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman isi latus. Nama te terpajal do ibana di hau pinor silang. Na tua tu panotoru tumbitanom. Na mula mangolu diari patoluhon. Na mana itu surgo lahu dul tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo nasu hatu dosani. Disima ibana pe mamula sogo tu tanoon. Menghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditod di perbadia. Jala adon sada huria na badia. Huria hatopan halak Kristen akan abadia. Dohot dihasesaan di dosa. Dohot dihatai nama do. Mula mangolu sogo daging dihalak nong mate. Dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Tabegema sunggul-sunggul ni huriata di bagasa bornginon. Sadarion ima parpungua bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Tapatu pado 2 hari permingguan. Permingguan botari doho permingguan borngin. Marsogo di hari Sabtu di tanggal 25 Desember 2021 ima pesta parjolo parningota di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Patu pauta do 2 hari permingguan di huriata. Ima parjolo parmingguan di pukul 7 wita. Ima sektor sada, sektor 2, sektor tolu, doho sektor 4. Paduahon doho parmingguan di pukul 10 sada. Pukul 11 wita. Ima sian sektor 5, sektor onom, pitu dohot walu. Laos tapatu pado marulon nabadia. Ima di permingguan pukul pitu dohot 11 wita. Hobar tu protokol kesehatan. Di hari Minggu di tanggal 26 Desember 2021 ima pesta Natal paduahon. Parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Parmingguon masuk songon nasomal. Pukul 7 wita, pukul 10 wita, dohot ibadah sore. Laos di patupa huriata do, padidion nabadia di pukul 10 wita. Riama hita madohoti pesta Natal tai. Ima sunggul-sunggul di hita amanginang. Nuai mangarade mahita marede mahita siap buku ede nomor 600, huhu mahita papung pelean, pelea sada A doho sada B. Aku
kami ni debata na sumurung siyan sa luhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhantai. Amin. Selamat Natal madihita sa luhut na amanginang. Horas. Shalom. Las marohatta mamuji-muji Tuhatta di malam Natalon. Songod dia pe rumangna parnia hapatta inganatta natoktong say hirana di haliang ibiar kita ala niak kana masa di partikyanon namar pangotak tu parsauratta berengon hirana hurang rosu ala terbatas sita bersekutu. Hampir 2 tahun mana masa ditongani huriatta nang disadok portibion. Sorimago nasai mangodam-ngodap pita. Molo songonope rumang ni parnatalotta digohi Tuhatta malas ni rohatta. Marhite jamita di bagasan borngin Natalon natar surat di Pesalmen 147 mamukasian ayat sada rodi ayat 10 sada. Edehom Jehovah, bernyanyilah bagi Tuhan. Haleluya. Aidenggaddo edehonotton debatatta. Ai hasudungaddo ibana tama puji-pujion. Jehovah do napauli Jerusalem. Ibana napa punguhon halak Israel akka namapari. Ibana pasabam akka parroha nabojok jala dililiti akka bugang nasida. Ibana ubilang torop ni akka bitang di jodo guar nasida sudena. Tibbuldo tuhatai jala pargogos itutu dakka bilangan parbinotoan nai. Jehovah pahehehon akka nanirupa dipatuki tutano yanggo akka parjahati. Maret detari parmahamu upuji Jehovah marhite-hite hateon. Paluhamu ma uning-uningan mamuji debatatta. Ibana makkukupi langiti marhite-hite obbun. Ibana paradehon udan tutanoon. Ibana patubur duhu-duhu diakkadolok. Ibana mangalehon tupinahan gagaton nasida. Nang tu akka anak ni pidong sigak. Akka nangwak-ngwak. Dang lomo rohana mida hagugu onihoda. Dang lomo rohana mida hai-hai ni bawa. Di halomohon rohani Jehovah dotahe akka namakkabiari ibana. Akka namakkalunguton asini rohanai. Ido sahatna. Huriani Tuhatta nahu haholongi di bagasan koar ni Tuhatta Yesus Kristus. Hatani di mata nagabe jolma di parsual hontorop halak do di portibio. Di poda hapor seotta namaol di jalo dongatta parugamo na asing ima debata gabe jolma. Gabe daging mahatai jalamian di tonga-tonga ni hitaon. Hatani debata gabe jolma tubuh
di pesta Natal. Di Yohanes sada ayat 3 di dok songonon. Saluhut nai marhite sian hataido ubahen nama jadi. Janadang adong nang gosada sian naung jadi i naso marhite siani. Memang dak kiata hapor siai jolma gabe debata. Debatado gabe mardaging jolma. Dang jolma gabe debata. Gabe Roma hatana sida, hatani akka naso makapor siai madok songonon. Molo maranak debata ise bidanna. Macai primitif piado pikiran nasida maradopon nama kapor siai debata nagabe jolma. Didok muse molo mate Jesus, mate made bata, ninna, debata ala Jesusi di bagasan ibana debata, mate Jesus, ba mate made bata. Kolot pejet marpikir. HP nata hapor saya kamanginang. Hoddo hade bataonna, hoddo debatai debata, namate hajol maun nado, dang debata namate, alai hajol maun nairo. Di sada Petrus 3 ayat 10 lalu dikatakan, ia yang telah dibunuh dalam keadaannya sebagai manusia. Jedang debata, dakkea debata mate. Rupani jolma na disoluk kotu ibanaido nagabe mate. Hajol maon na dibagasa Jesusido nagabe mate. Dang debata naro tu portibion marumak ko jolma. Jadi bulan Desember, bulan Natal, ima bulan nagok kritikan. Gok panuhason. Perayaan Natal, ulang tahun, manang natagwari na julu di hutatta, terjarang gota bigi Natal, manang ulang tahun, alay ari pesta di guari. Ito tahi amanginang marari pesta do marnatal na julu. Dupe lam maju lam dipaubuk tu namasa gabe krenma hata Natal manang ulang tahun hatutubu ni Jesus. Didok naso makaporsiai nasa na merayahon Natal didok do tradisi orang-orang paham kafir. HP dihita akka manginang hatutubu ni Jesus sian huria gereja mula-mula. Perayaan firman Tuhan memasuki dimensi ruang dan waktu. Alai dang terjalo ni jolma ala dietong debata songon paretongan matematika manang ilmu pasti manang dipakai dengan logikanya. Diri punasida moloro debata tutanoon dang adong be debata di surgo. HP debata na sun badia mangingani saluhut, mangarajai saluhut natarida nang nasotarida. Iman natahapor siay. Hatani debata, sada do dohot debata. Dang asing hatani debata
asing debata. Sada do hatani debata, dohot debata, saihot doi. Marhite hataido majadi saluhutna. Digobarhon parpesal menoddo, adul ni debata sia jolma. Adul ni namanoppa, dohot natinoppa. Naso marmula, dohot namarmula. Debata alpa omega, naso marmula, naso marujung. Alai anggo jolma, dohot pikiranna, na marmula, jala marujung do. Di hati dakon ibana marhite hatana. Ima nauktajaha di pesalmen naking. Di ayat 2. Pauli Jerusalem papunguhon halak Israel akan mappar. Naung marserak. Marhite holongna di papungu. Ubilang torop ni akabitang. Di jodo goarna sida sudena. Sahatu tikyon dangadong mampu portibion mamilangi sadia godang do bitang doho akaha guarna alayang go debata didok parpesalmen dibilangi debata do bitang jana di guari marsada-sada. Di ayat 8 didok makkukupi langiti marhite-hite obbun para dehon udan tutanoon patupur duhut diak kaduluk. Laudo parhauma tu haumana manabur boni disaburhon boni mulak tu jamuna marsogot nga martubuan boni i. Dang di boto panaburi sade hari tubuh. Sade hari marbuhutano alai de bata di boto do. Manabur hoddo hita anggo patubuhon huaso ni debatado. Mangalehon tupinahan gagaton nasida tu anak ni pidong sigak akka namar ngoak-ngoak di ayat sia. Manarihon natinopana idon nang dohononna. Debata naso hadodoan. Na pauli Jerusalem, ibana do na pajongjong huria di Portibio. Dada jolma, ana ibana do marhite tod di Porbadia. Di Jerusalem parjolo, dung rotod di Porbadia, pitor adong maruas ni huria 3.000 hanak di Jerusalem. Imana taguari huria na parjolo di Portibio. Ibana do napajong jokko kita. Ibana ubilang torop ni akaruas. Mengatur perdalan ni susunan tata surya. Manang parputar ni Portibion. Makkaliangi mataniari. Dada jolma mengaturi. Ibana do peristiwa alam. Prediksi-prediksi boido di bae jolma alai anggona mano tuhon sade harina songo dia belgada hola debatano. Na mangaramoti sude ngulu ni jolma. Di ngulu ni jolma na tingkat tinggi dohot na tumoru ibana manang debatado na mangaradoti. Debata na sohado doani maparrohaho kita jolma. Ima panidangion ni parpesalmen di turpuk jamita bornginon. Debata na sungogo na sohalopuani makaholongi hita jolma. Olo ibana marparsaorat dohot hita jolma na marsitaonon. Olo ibana saur dohot akka nagali.
dohot akan namekmet. Termasuk parjolo ibana saur tuhalak nalea menurut orang Israel parmaham majol manalumea. Ala itu sido parjolo barita nauli, barita las niroha hatutubu ni Jesusi. Jadi tuna upartoru nau mekmet nau lea sahali diangkat debata marhite Yesus Kristus harga diri argado jol mana mekmeti jala tarida sian hamek meton nasida dang di pangasahon mananggabe alasan manaksidalian dipakai nasida so upuji debata. Itu peristiwa Betlehem kandang domba. Duk sahak baritai borhat nasida mamuji sumobba debata di kandang domba. Olo ibana pasabam roha nabojok. Orang yang sengsara. Naung tukap, naung tinggang, dang dipasobu. Manangalanya hay mana tukap debu alairo ibana patidakkon ibana makkehei ibana mangalehon motivasi menyemangati dungi mangaliliti bugang nasohyama bugang ibana alai boy dihilala ibana songo dia hatsit ni bugang ta binahen ni dosei dipakilalahon. Sohya ibana mabugang, sohya ibana mangulahod dosa, namun dia merasakan apa yang kita rasakan karena luka akibat dosa. Roibana mangaliliti, pamalupon. Debatana so hadodoani, pahehehon akka nanirupa. Yang telah dipinggirkan nasumararga dada holani alai rodo ibana marhite huasona pailahon patukihon akka parjahat dang lomoro hana mida na mangasahon guguni hoda lapatanna na mangasahon botohon nasabing alai na dihalomohon ima akka namakkabiari ibana. Ganu na porsea namakkabiari ibana tusido di lehon gugu. Tusido di leon apo-apo. Dihamu akamanginang hatani debata di bagasan Yesus digobarhon parpesalmenoddo dua pangalaho hasitongan. Na parjolo debata nasunbadia dak kepikiran. Tidak beranak, tidak diperanakkan. Maha kuasa, maha bijaksana, alfa dan omega. Jana ido hapor siaw takamanginang. Dang boy hapikira kita secara logi kita isedo debatai. Dan mungkin jauh lebih hebat natinoppa sian namanoppa di bagasan debata. Napaduahon debata nabadiai patar di papatar di bagasan Yesus dan marsibuni. Nadi hari Minggui tanggal 10 sia Advent pawapaton nung tarbege jamita di si Tuhan bersama kita. Tumubuhon anak sada namar baju. Dungi saur dohot hitama debata. Debata na badiai patar di papatar di bagasan Yesus Kristus. Marhite seorang ibana tu portibion na dipakai debata si Maria gabe hasoranganna.
di pardagingon ni jolma nabuhi mate, nagali, naung mardusa, alay gabi tatadda ibana parholong ni roha tuhita jolma. Asa di baga sa kagaleon ni jolmay, ro ibana pataridahon, argado hita jala gabi margugu, marhite huasona. Ima hadirion ni debata akamanginang. Tung nonor do di pajojor parpesalmet di turpukon. Hadirion ni debata. Tuhan yang Maha Esa patar di bagasan Yesus Kristus natubu di huta Betlehem. Di doko si Paulus do, di Kolosesada ayat 10 maringanan di bagasan ibana sadok haguguonna. Songod dia maka manginang respotta, sambutatta, taringot tu huaso ni debata naguk holong, naguk damai, naguk asini rohai. Didok nakingat di ayat 7, mared detari parmahamu upuji Jehovah marhite-hite hamauliateo. Palu hamu ma uning-uningan mamuji debatatta. Mared detari par masih alus-alusan songon akka suru-suruan na maredde. Alai dipangido di turpukon, mared detari par marhite uning-uningan hita saluhutna mamuji-muji debata. Pasangap debata. Songo permahan naborhat sian ulaonna mamuji debata di bagasan Kristus nasorangi. Edde nasida hasangapom ma di debatana di gijang. Dame ma di tanoon di akka jolma halomuani. Ima edde nasida. Ima nang akka eddetta amang inang. Halak batak namalo do maredde. Godang do halak batak komponis pengarang lagu. Partarompet. Nakingang ata begi uning-uningatta. Huriatta hakai pepe. Gudang do edde, diselingi edde do akka pamujiotta. Pitu edde, asing ni edde pelean. Ganuk minggu, lapatanna, ngolu haporseotta, so kuria na mangolu di dalam liturgi ibadah kita, kita selalu memuji Tuhan dengan edde. Pujian, lagu-lagu. Songon akka detta naking trio nakiningan. Dohot akka vokal group, akka kur. Hola di partikionon, takta paluas de pemarkur. Ala ni partikionon. Hola di Natal ama ina na di hari Rabu tanggal 22 itu. Markur. Wabayenon di orobe majo. Namun kita akui orang Batak huriatta HKBP namalo do maredde. Di urutan liturgitta pe edde puji-puji edde parjolo lao masuk ibadah. Dungi tupatik edde manopotidusa edde manangihon hatani di bata epistel edde panidangio kaporseaon edde lao mabege jamita dungi edde laho majalo pasu-pasu sia debata. Na parpuri ima edde pelean. Maka tidak kon nasanani lehomi. Lehonok kutuho. Na umarga. Na hasea. Naso ucatokku. Ima lagutta. Ima eddetta akamangina. Puji-pujian di debata. Mangedehon asi dengan nibasana. Nagok haholongan, nagok holongi, ay marhite holongna nasunbadiay na sohatu dosani, diroro hita sian gabbolisop ni dosay, asa taruli olopolop dohot nas niroha hita. Data mama hita maredde puji-puji at tu debata.
Edehom madebata di ngulum. Hati dakkom ma huasona naso haduduani. Hanguluhom ma holongna. Nagok asinerohai. Jala marparbue di ngulutta nang tunahumaliak kita. Selamat Natal madihita saluhuna. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam. Nunga di hati dakon parpesalmen. Naso hatudu saddo huasom. Dakka sigatan, dakka doduan. Huasom, holongmu, asin niroham. Na pinasahatmu, tuhami jolma na hinokokmu. Roho sian hasangapommu, madapotok kami akanalea. Asagabe arga hami marhite habadiaumi. Diganup akana porsea. Asataruli pasu-pasu hanguluan sogut. Sai patugu maha porseon nami Tuhan. Marhite natalon. Unang morot. Hodo pujion nami. Hodo edde nami. Dingolu nami. Mamuji pasangapo. Ala denggab basam nahujalo hami. Pasu-pasu mahuriam na met rodi na magodang khususna. Na marsaur dohoto. Na botari na king dohok bornginon. Taruli akka ulupulup plas niroha. Sai ramoti hami. Padau nasamara parsahiton. Siak kami. Pasisi marhite huasom. Tuk doholongmu mangalinggomi hami. Sian nasa jorgong ni hamatean. Jorgong ni sibolis na parohon akasahit. Urasi hami sian saluhut hagaleon nami. Lumobi sian nasa dosa nami. Asa talup hami. Perjabar dohot habaoran ni akapasu-pasu. Marhiti anakmu Yesus Kristus. Martangiak kami. Amin. Tapuji Tuhata sian edde nomor 615 mamuka sian ayat sada huhut papungu pelean tu STT sikola padita dohot pelean amplop tu huriata. Maret de mahita.
hamu aka haholongan tadda naung tubuh Jesusi edehum majahuba ay iba na do pardenggab basa na paluahon jala paulihon. Tajakon masih paluai di mulutnya, asaro ibana pasabam rohatta, jala pamalu manglilit ugam ni rohatta, asa dohot hita makatidakon debataro, tama puji-pujion. Edehum majahuba ay iba na do panoppa na marmuruhon na tinoppanay. Diatur debata, langit, tanah, laut, nang aka hajam-hajam, dosle akan na di bangsa na sayusi. Salhunai ditanda debata, ibana matama si puji-pujion. Edehum majahuba di bagasan haserepon dohot olo-polo. Lasma rohata, margogo jalamona mahita, manang ahape namasa, ay numaro si palua manopot kita pardusa nadangolon. Asa sumuang persawarata ro debata, panopa nagjuji. Nuaik pe tapasahak mapeliatta tu harajau ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banuagidjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan doho nasa uli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hutsus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asa lam hutad dahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asa lam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ne roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehum matuhami sadarion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami, songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu Tuhan debata maho, jala asi maruhana midaho. Di depakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaor ma damena tuho. Di depakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaor ma damena tutodim. Selamat Natal marihita saluhukna. Selamat Natal.
Horas marihita. Horas. Di hamuak kamangina, ngata bikin aki sunggul-sunggul, tetap mahita mematuhi protokol kesehatan sesuai dohot sektori mahita ro marminggu di pesta Natal barjulu marsugut. Horas mak.